Well, Shabbat Shalom, Cantor Rudy. Shabbat Shalom, Cantor Andy. Shabbat Shalom, everyone. Yes, absolutely. Good, good. Shall we begin on page 13 with Shalom Aleichem? Excellent, excellent. Shalom Aleichem, Aleichem Hasharim, Aleichem Leon, Mimelech Maleichem Lachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom alechei hashalom alechei yon mimelech ma'ayam lachim hakadosh baruch hu baruch hu ni l'shalom alechei hashalom alechei yon v'melech ma'ayam lachim hakadosh baruch hu Zem l'shalom alechei hashalom alechei yon v'melech ma'ayam lachim hakadosh baruch hu. We begin our service this evening on page 24 with Lechu Ner Anena. Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, l'Adonai. Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, l'Adonai. Nadia, Nadia, letzur hirshenu nekadma fana betona. Nadia, Nadia, letzur hirshenu v'irot Nadia lo. Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, l'Adonai. Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena, Lechu Ner Anena l'Adonai. We turn to page 26, Psalm 96. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir chadash. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir chadash. Sing unto God, all the earth, a new song. I will sing unto God a new song. Sing unto God, and we'll all sing along. All the earth, a new song unto God. Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai Shir chadash. I will sing unto God a new song. Psalm 97 declares, light is sown for the righteous and joy for the upright in heart. Or Zorua Atzadi Ul Yisrael Simcha
continue on page 30, Psalm 98, Zamru. Zamru l'Adonai bechinon, bechinon b'kol zimra, v'chatzotrot b'kol shofar, hariu lifnei hamelech Adonai. Yiram ayamon lo tevel veyoshveva neharot imaucham yachad harim yirareinu lifnei Adonai kira Lipot aretz yishpotem b'tzedek ve'amim b'meisharim yiram ayamon lo tevel ve'yoshveva neharot imchaucham yachad harim yiraneinu. And flipping over to page 32, we go to Romemu. Romemu, Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. Romemu, Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. We continue on page 36 with Mizmor LeDavid. Havu l'Adonai b'nei elim, Havu l'Adonai kavod va'oz, Havu l'Adonai kevod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh. Kol Adonai al hamayim, El hakavod hirim Adonai al mayim rabim. Kol Adonai ba'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover alazim, Vayeshaber Adonai et arzei halvanon. Vayarkidem kemo egel, Levanon vesirion kemo ben remim. Kol Adonai chotzev lamotish, Kol Adonai achil midbar, Yachil Adonai mibar kadesh, Kol Adonai echol ayalot. Vayechesof ye'arot, ובהיכלו כולו מרכבות, ובהיכלו כולו מרכבות. Adonai למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. Adonai עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו,
Vashalom. We continue on page 40 with Lecha Dodi. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Shamol v'zachor b'dibur echad. Ishmi'anu el ha'meyuchad Adonai echad u'shemo echad l'shemo tiferet v'litila. Lecha Dodi likra kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likra kala pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelecha ki mekor haberah merosh mikerem nesucha sof ma'aseh b'machshavati la. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Hitoreri kiva oreku mi'ori uri shir daveri kevod Adonai alak nikla. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likra kala pnei Shabbat nekabela. Boi v'shalom ma'ateret bana gam b'simcha u'b'tzora toch emunei am segula boi chala. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Continue on page 44 with the Shabbat Psalm, Psalm 92. It is good to thank you, O Eternal One, to sing praises to your name. To proclaim your love every morning and your faithfulness every night. To the sound of the 10-string lyre with the music of the lute and harp. Your works, O Lord, bring me gladness. Of your deeds I joyously sing. How great are your deeds, O Adonai, how profound are your designs. The superficial cannot comprehend, the foolish cannot grasp this. Though the wicked may thrive like grass, and doers of evil seem to flourish. Yet their doom is sure to come, for yours is the ultimate triumph. Those who oppose you shall be destroyed, workers of evil are sure to be routed. You have given me extraordinary power. I am like one who has been anointed. I see the defeat of my foes, I hear the doom of my enemies. The good will grow strong like the palm tree, they will thrive like the cedar of Lebanon. Planted in the house of Adonai, they will flourish in the courts of our God. They will yield fruit, even in old age. They will remain vital and vigorous. Proclaiming that the Eternal is just, my rock, in whom there is no unrighteousness. Tzadika tamar yivrach ke'erez balvanon iske shetuli bevet Adonai bechatrot Eloheinu yavriu od yenun b'seh
Adonai malaki ut lavesh Adonai ozitazat aptikon teber baltimot nachon kisacha me'az me'aleolam ata nasu neharor Adonai nasu neharor kolam Yisune harot dohia Mikarol maim rabim adinim imerea Adid bamarom Adonai Edotechem nehemnu homeod Leven anava kodesh Adonai leoret yamin. So now is the time to grab your matches or your lighter and light the Shabbat candles. As is our custom, we are lighting a third candle as a remembrance of the hostages, and we will continue to do so until they all come home. Ya la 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 la, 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 ya la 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kiddushanu b'mitzvotav Metzivanu lehadlik ner Metzivanu lehadlik ner Vetzivanu lehadlik ner shel Shabbat. Ya la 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 la, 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 ya la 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 la. Now that our candles are lit, we can officially begin with the Baruch Hu. Cantor Rudy, I put my Siddur down. Which page are we on, sir? We are on page 52, Cantor Andy. Excellent, thank you. We rise if we can. Ya la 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 la, ya la la. Ya la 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 la, ya la la. Ya la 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 la. Baruch hu et Adonai hamevorav. Baruch Adonai hamevorach, hamevorach le'olam va'ed. Hamevorach, hamevorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro ma'ariv aravim b'chochma poteach sha'arim uvitvuna meshane itim u'machalif et hazamanim u'misader et hakochavim v'mishmerotehem barakia kirtzono b'reyom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. U'mahavir yom u'mevir layla
הוא מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב עד אבים. Continue on page 60, Ahavat Olam. Ahavat Olam, Beit Yisrael, Amachata, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al kein Adonai Eloheinu, b'shochbeinu v'kumeinu, nasiach b'chokecha, v'nismach b'divrei toratecha, u'b'mitzvotecha le'olam v'ed. Ki heim hayenu ve'yorech yameinu ve'yorech yameinu, uvahem ne'yom v'layla, ve'ahavata tasir mimenu le'olamim. Baruch atah Adonai, Ohev Amo Yisrael. Amen. Turn to page 72 for the Shema. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לתודעו בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We continue silently on page 80 and 82. למען תזכרו ועשיתם מכל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לעולם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. Adonai Elohechem. We turn to the top of page 86. ומלכותו בדעת
רצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נודעתנו תוספת, מלכותך ראו בניך בוקי הים לפני משה ומרים, זה אלינו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את ידו וגאלו חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. On page 90 of your Siddur is the Hashkivenu prayer, the special prayer that we have for the evening. Tonight we will borrow one of many of Debbie Friedman's tunes. Ushmo tzetenu voenu lechaim uleshalom me'ata ve'ad olam me'ata ve'ad olam me'ata ve'ad olam Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom V'hamidenu malkeinu lechaim uveros aleinu Sukat shelomecha me'ata ve'ad olam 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 me'ata ve'ad olam. We turn our thoughts now to those in our community and our families in the wider world who are in need of prayers of healing. As always, please put the names in the chat of those that you're thinking of, or hold them in your heart. Tonight, we think especially of Ira Paretsky, Vihudit bat Yehuda Hirsch v'Yafalea, Esther bat Rachel, Irina Lebedinsky, Nechama Rivka bat Peraega, Adira Davida bat Nechama, Elchanan ben Adira, Devorah bat Yitzchak v'Leah, Carol Hay, Pam Kane, Bart Fink, Kurt Whitlatch, Rabbi Steve Robbins, Rabbi Pinchas and Isabel Lipner, Rabbi Stan Levy, my mom Ellen, my sister Anna, and my boys Jonah and Eli. Think of Shannon, John, Troni, Betsy, Josh, Daryl, Jackie, Misha, Shoshana Bagela, Alon Ohel, and the remaining hostages in Gaza, now 608 days, and Elizabeth Tsurkov, held in captivity in Iraq, now for 811 days. Our continued prayers for Barbara Steinmetz, 88 years old and survivor of the Shoah, and the other innocent people wounded so grievously in the horrible anti-Semitic attack in Boulder, Colorado a few days ago. We hold on to our wounded Israeli soldiers and grieving families, so many people who are suffering in the path of war and disease, and climate extremes, and hate, and gun violence, and abuse, and neglect,
and despair and despots and depression and addiction and so much else. We continue to hold in our hearts and in our prayers President Volodymyr Zelensky and the people of Ukraine, the state of Israel, the Jewish people, the children, all of God's children, and Mother Earth herself, and all of her creatures, great and small. We'll bring to the screen the words of Debbie Friedman and Dror Stettel's Misha Berach. Misha Berach Avoteinu Mekol HaBracha Vehimotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Misha Berach Imotenu Mekor HaBracha Ve'avotenu. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. Amen, amen. Turn to page 96 for Vishamru. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, lahasot et ha-Shabbat ledorotam, be'er olam, be'ni omen b'nei Yisrael ori, bo'er olam. Ki sheshet yamim asa Adonai et hashamayim ve'et haaretz, u'bayom hashvi'i Shabbat vayinafash Shabbat, Shabbat vayinafash, Shabbat, Shabbat vayinafash. Hatzikadosh can be found on page 108. Yitgadal v'yikadash shemei rabba, be'almadi v'rakirutev yamlich mahutei, v'chayechon v'yom echad u'chayed echol beit Yisrael, bagala, ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבם מברך ועל עמל מעל מאיה יתברך, יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא וירגע וידלה וידלה שמר קודשו בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו Amen. The silent Tamid can be found from pages 110 to 118. We'll take a few moments.
שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ואמרו אמן. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל אמן. עושה שלום שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ואמרו אמן. ועל כל ישראל Amen. We continue on page 124 with Vayechulu. Vayechulu hashamayim be'aretz, Vayechulu hashamayim be'aretz, v'chol tevam. Vayechal Elohim b'hayom hashvihi melato asher asa, Vayitzbot b'hayom hashvihi mehigal melato asher asa. Yararai, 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 yararai. Vayevarech, vayevarech Elohim et yom hashvihi, vayekaresh oto. Kivot Shabbat, mikol melako, asher bara Elohim lasot. Yararai, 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 yararai. Kaddish Salim, page 134. Yitadal v'yitadash merara, v'anamadi v'rachirut hevi amilchmachut b'chaychonu v'yamechonu v'chayrechol beit Yisrael ba'agaral v'zmakari v'imaru. Amen. Yesh meira b'mevada, le'alam olal me'al maya yitbara. Yitbarat v'shabbat v'har v'tirama v'tnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitadal shemedi gudisha b'richu v'eila mikol birchata v'shira natush v'chata v'lecha v'lecha hamidan v'yarama v'imaru. Amen. תתקבל חורבנות לכל ישראל, קודם אבוהוני וישמעיה ויאמרו, אמן. יש למה רבה מיהורו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו, amen. It is time. We turn to page 142 for a little kiddush. Excellent is right. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kirishanu b'mitzvotav v'nata banu. V'shabbat kodso be'ahava u'v'ratzon himchilanu zikaron lema'aser reshit ki hu yom te'ila lemikra hekodesh zecher litziat mitzrayim kivanu
ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן. Amen and l'chaim. Turn to page 166 for Aleinu. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתגד ולעשה בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומשה יגרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגבהי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, עמד מלכנו עמד זולתו, ככתוב בתורתו, ויראת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין עוד, אין עוד. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We turn in our Sidurim now to page 184. We turn our thoughts, our hearts, our prayers, and our memories to those in our families, in our friend circles, in our family of Ner Tamid, and in the wider world who have passed at this season or within the last 12 months. We think of Henry Fox, father of Regina Blum, Paul Lauren Agronin, brother of Ronald Agronin and husband of Nancy Agronin, Arthur Fox, brother-in-law of Marlene Goldfarb, Helen Clausen, cousin of Sue Scheider, of Lev Yankelwitz, grandfather of Oscar Balter, of Sylvia Mary Hamroll, mother of Charlotte Hyman, Lillian Dubinsky, mother of Anne Ross, of Hyman Goldstein, of Helene Dreidel, Isaac Rinney, Sophie Beatrice Warner, Dr. Solomon Freyhoff, Maurice Blumenthal, Aaron Blau, Boris Becker, Joseph Goldman, Laura Blau, Manfred Herman, Molly Bader, Sadie Goldman, Sadie Sherman, Samuel Abraham Shinsky, Sol Sherman, Israel Schoenfeld, Rachel Steinlauf. Think of the people who have passed in the last year. Emil Knopf, Shirley Iris Edelson, Audrey Hyman, Marshall Near Myers, Aaron Mellinger,
Michael Hyman, Mira Shalub, Jerry Spindell, Ellen Isaac. Of course, thinking of, as our family, of Carol Huey, and a special prayer for those who have passed in the horrific violence of the past few weeks. Please put other names in the chat of those that are near to you, whose names you want to mention out loud, and hold in your hearts all of those that you're thinking of as we bring up the words of the Mourner's Kaddish to the screen. Yitgadal v'yitgadash shemei rabba, ve'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'vyamechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv ve'imru. Amen. Yehei shmei rabba mevarach le'olam ul almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yithalal shemei d'kudesha berichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran be'alma ve'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel ve'imru. Amen. May their memories always be for a blessing. We do, unlike last week, have a few celebrations this week. So very excited about that. Actually, it's my joy to say that it is my mother's birthday on the 14th, wishing my mom Ellen a very, very happy birthday. Wishing Rudy Rosenthal a very happy birthday on the 20th. And there are more June birthdays coming up, but you will have to tune in next week to hear about those. And 2 anniversaries in the upcoming week, Judy Tick and Stephen Gans, and Orly and Gary Davis. So we wish everyone beautiful simchas, and we need more of them, so go off and make reasons for that. And then the announcements for what's coming up, most importantly, tomorrow, June 14th, 9:30 a.m., live in person at Ner Tamid and on YouTube, Shabbat morning services led by Cantor Rudy. Scott Horowitz is reading Torah, and the drash will be given by Pablo Libedinsky. Kiddush luncheon to follow. Unfortunately, we've not figured out a way to get Kiddush luncheon onto YouTube, so only if you're in person. Sponsored by Charles Drucker in memory of his sister Ethel Drucker, his father Max Drucker, and all the fathers this upcoming Father's Day. And oh yes, a simcha for all the fathers on Sunday. Wishing you a happy Father's Day. Cantor Rudy, wishing you a happy Father's Day. As well. Thank you, thank you. Later in this month, we have Discover Shabbat dinner on the 20th. The RSVP date was today. So, but if hopefully you desperately you want to go, hopefully you made it. If you desperately want to go, and if it isn't sold out yet, check with the office on Monday, and maybe you can get on the wait list or sneak in. It will be absolutely beautiful. It is sponsored by Alice and Paul Brader in honor of their 75th birthdays. On the following Saturday, the 21st at 5 p.m., Musar and Havdalah, led by Rabbi Shana. And then later in the month, we have an informational meeting for Sinai Memorial, a Nosh and Learn down on June 29th, and many more things. So check your constant contact. And if you have any questions, please call or email the office. I think that got everything. I hope it did. Sounds that way. Okay, excellent. Well, and with that, thank you for... Oh, one other very important thing that is happening next week. Rabbi Shana will be back for next Shabbat and next Torah study and everything. She will be back from vacation. And I will miss you all, but I will be watching from behind the scenes. She'll be missed. So thank you, Cantor Rudy, for letting me join you on this virtual Bima once again. Absolutely. And shall we conclude with Adon Olam on page 188? Excellent. Adon Olam asher mahala b'terem kol yitzir nivra leyetnasa v'chetzo kol azay merek shemo nikra ואחרי ככלות הכל לבדו
לא ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. והוא אחד בעת שני, להמשילו להכבידה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. בידו הפקיד רוחי, בירישן והעירה, וימרוחי גביעתי, אדוני לי ולא אירא. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom. Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, everyone. 9:30 tomorrow morning for Shabbat morning services. Shabbat shalom, everyone.